Horas madita salukna. Parhaladu HKP Jalan Lurah Cimahi Pasaton Ditikyon sude hamurwa soksongoni mana maduhoti permingguan marhite live streaming di dia pe maringanan horas jala selamat beribadah ma di tasaluhna. Ibadah ini toktong do laksaonota dengan standar SOP kesehatan. Kita jaga jarak, tetap amanami nanami nahina ulungan memakai masker. Tapotong merohata masuk maita tapuji matuata marhite bukwede nomor 574 ayat 1 ayat 2. Marhite-hite guarni di bata ama, do guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do guar ritondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Debatado hapurusata dohot haguguta, pangurupi situtu di hagugutan, akana mangonai tu kita. Di bahini dang mabiar kita, nakpe balik tanoon, jala lalau-lalau akka dulu. Laho marau rongrong tutonga tongani laut. Haleluya. Martang yang maita. Ale tuan debata pargogo na suhatu dosan. Amanami na di Banua Gijang, di papoton hodo tuak kaparroha na siap purbai, marhite-hite bitang, na tubuh anakmu na sasadai. Sondangi maruhanami, asa hutadahami, haporsyaon na sitong, marhite-hite ibana, asa tarbahe dot hami, mamereng hamuliaw sogot, marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi itu hatta marite bukwede nomor 14 ayat 1 ayat 2.
pati ni debata ima na dienet sian surah apostel na paduaon apostel Paulus tuhuria Korin bidu 10 tolu ayat 10 sada sonon mahatana oppe aliak kadungan saya lasma rohamuna seolo mahamu patuguon jala apuan sadama pikiramuna radoti hamu madamei asa didongani di bata parholong roha jala pardamei hamu ido sahatna atong rak mertangyang mahita mangidugugu tutuhatta taringot tu patik nai ale tuan di bata sai pargugui mahami mangulahon nau bartu patik mi amin. Terpuji tuata merhite buku ede nomor 123 ayat sada sahat 2 ayat 2. Tatopoti mandosata martangyang mahita. Ale tuan debata amanami nadi bonua gijang. Hodo patupahon hasisani dosa dihami halak nadangulon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami. Akkana mangarsakut dosa nami. Saya sahapi matubaga sarohanami hasisani dosa nami. Lehom matuhami todim nabadiai. Asau nang ganggu rohanami dia sini roham alai asar hot rohanami marhapor syaun laho manggotap pun nasa dosa duhut roha portibion asahu pasat hami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jala nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Tabigima baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Sonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu. Hamu wakana luja jalan asorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma akau gakku tuhamu. Guruon hamu masih anahu. Aina labbo doahu. Jala serep marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna. Ai labbo do augaku jalan yang dohot nahu papor saton hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhan marhiti buku ede nomor 140 ayat 2 1 ayat 3. Turpuk epistel di Mingguta sadarion ima nadienet sian buku sada Korin biddu 12 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10 sada tajahama marsikat soring sonon madidok alai dipangidoro hakku ale akkadongan naing ma torang botomuna taringot tuaka partodion. Dibaini hupabotohon matuhamu ndang terbaen halak nama katai marhite hite toddi ni debata maburai Yesus jala holan marhite hite toddi perbadia do targoar Yesus Tuhan. Ragam do ulaun di huria alai sada do Tuhan. Alai laho manupak do di basa-basaho jala di pataridaho to di tuganup. Tunasing muse haporsyaon di bagasa todi nasasadai tunasing kuaso pamalupon di bagasa todi nasasadai sabolas rapita alai saluhu nai dipatu to dinasasadai aya sangasing be disagihoni itu ganu lomo ni rohana ido sahakna
Mertua doakan atau mangihon hatani di bata jala naupiopsa. Amin. Terpuji Tuhan atas ya buku WD nomor 120 walu ayat 1 ayat 2. Sahapurseaon di sandok portibion rak mahita mandok au pursea debata Jehova i gogona suatu dosan na tumo palangit dotano au pursea Yesus Kristus anak ni debata anak Jehova nasasadai iman tumuon di si Maria na gabagabian sianton di parbadia andorang soha bubuan ido tu hatta na tumaun na bernit di pangumuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banwatoru ung ditano na mulak mangulu na manaik tu suru la hundur tu siamun na manai pargugo na soha tu dosani disima ibana maksubut tu tano on manguhumi hala na mangulu do na mati au pursea ditondi parbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan hala Kristen akan nabadia do dihatai naman do daging ni hala mau mati do dihangoluan nasorasu. Amin. Tapi gima titing ni huriatta na jinahaon ni sahalak parhala dota.
Salam. Horas manihita. Warta mananatikting dihita saderion. Songot topik ni manangguar ni mingguta. Debata para siroha namanoktong. Manang minggu paduahon dung Epipanias. Takasma tapahutihut. 2.2 Pelayan firman. Pada hari ini Minggu 16 Januari 2022 dalam ibadah pagi nakaningan minggu pagi namar jamita di Huriata Ima Amang Pendeta Doming J. Sihombing STH Pendeta Fungsional HGBP Bandung Barat, kiranya firman yang disampaikan dapat meningkatkan iman percaya kita. 5.1 Berita duka. Pada hari Rabu 12 Januari 2022 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Jentar Gultom, lahir 17 Maret 1958, tutup usia 63 tahun, meninggalkan Nahina Baluhon, istri Rosemary Boru Simatupang yang beralama di Bukit Rahma, Permai, ITB, Blok C 47, RT 05, RW 02, Kelurahan Cilame, Kecamatan Ngamprah, Bandung Barat, masuk WEK 9. Pada hari Jumat 14 Januari 2022 telah dimakamkan di TPU Kerkop Lewi Gajah Cimahi, dan gereja kita telah memberikan uang duka diakoni sosial Huria. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.2 Kegiatan sekolah minggu. Sekolah minggu akan melaksanakan kebaktian awal tahun dan perjamuan kasih yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Minggu 16 Januari 2022 pukul 14.00 WIB. Dress code kaos hadiah Natal warna ungu. Kegiatan via Zoom. 5.3 Kegiatan remaja Naposo. Remaja dan Naposo Bulung HKBP Jalan Lurah Cimahi mengadakan White Night Closer ONC yang merupakan salah satu acara rangkaian Natal yang dilaksanakan hari tanggal Sabtu 15 Januari 2022 sampai dengan Minggu 16 Januari 2022, tempat Villa Aurelia Lembang, jam keberangkatan Natwari hari Sabtu jam 9.00 WIB, anon mulak nasida Minggu pukul 12.00 WIB. Didampingi oleh Pendeta Dodi Isi Marmata STH dan Situa P. Silitonga. 5.4 Natal Himpunan Siswa Kristen. Pada hari Sabtu 22 Januari 2022 masuk pukul 16.30 WIB, gereja kita akan dipakai untuk perayaan Natal Himpunan Siswa Kristen Cimahi. 5.5 Pelajar SIDI tahun ajaran 2022 sampai 2023. Pembelajaran SIDI atau katehisasi reguler tahun ajaran 2022 sampai 2023 akan dimulai pada Minggu 23 Januari 2022. Sehubungan dengan itu, bagi yang akan mengikuti belajar SIDI tersebut supaya mendaftarkan diri ke kantor gereja dengan membawa fotokopi surat baptis, akte kelahiran, dan surat pengantar dari situa WIK masing-masing. 5.6 Rapat Huria. Pada hari Jumat 28 Januari 2022 gereja kita akan mengadakan rapat Huria
untuk menerima laporan pelayanan dan keuangan 2021 dan menetapkan program dan anggaran HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi tahun 2022, tempat di gedung sekolah minggu. Sehubungan dengan itu, diundang semua perhalado, dewan, serta pengurus seksi, panitia pembangunan, dan jemaat yang diwakili 5 orang jemaat setiap wek sian weksada sahat weksia 5 halak mewakili sian ruas. Untuk mengikuti rapat tersebut masuk pukul jam 10.00 WIB. 5.7 jadwal rapat. Untuk mempersiapkan program dan anggaran 2022, maka gereja kita akan mengadakan rapat. Jadwal adalah sebagai berikut. Perjulo 1 rapat perhalado tanggal 18 Januari 2022 masuk pukul 17.00 WIB. 2 rapat huria tanggal 28 Januari 2022 masuk pukul 10.00 WIB. 5.8 jadwal ibadah minggu tanggal 23 Januari 2022 waktu pukul 7.30 WIB yang beribadah WEK 4, 6, WEK 9. Pukul 10.30 WIB WEK 1, WEK 7, WEK 8. Pukul 16.30 WIB WEK 2, WEK 3, WEK 5. Songonima warta jemaat di Uriata di Bagasan Saminggon. Tuhan memberkati. Horas Madita. Tapa punguma piliata nadumenggan maita maredesa sanga mijaoba nomor 716 ayat sada dot udukna.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Salam. Oras madahita saluna. Aka manginang jo tamu aka ruas ni huria. Narap marminggu nuaing secara live streaming. Sahak mata bename di hamu jala mardongaton hai pasom mak boy jupang hita di live streaming on di parmingguata di mingguan ima minggu paduahon dung Epipanias hapa patar ni di bata jala topik mingguan di bata para siroha na manotong Tuhan adalah kasih dan setia. Damang dainang hata ni di bata di minggu sadarion nienet mesian pesalmen bidu tolu plonom mamuka mesian ayat onom sahatu ayat sapusada akadamang dainang hujaha mahatani debata jala tanghiau kamu mak. Tolhas ro di langit doa kaas ni roham ale Jehovah tolhas ro di aka obudo hasitongamu sobokon aka dolok ni debata do hati gorammu doson aik na sumardo akka panguhumu di parmudu hodo jalma dohot pinahan ali Jehovah tung arga situtudo hasini roham ali di bata saya marhaporusan di pardinggoman ni habong mudo akka anak ni jalma di hamahapon nasida do tabo-tabo ni bagasmu jala di painupon hodo tunasida sian batang aik ni akka hai saun mui edemi ai di labung mido mual hanguluan di bagasan hati gorami huida hami hati yuron sai panenene ma asini roham tu akka na tumaddaho jala hati gorammu tu akka na ujur marroha. Bahasa Indonesia dikatakan ya Tuhan kasih-Mu sampai ke langit, setiamu sampai ke awan. Keadilan-Mu adalah seperti gunung-gunung Allah. Hukum-Mu bagaikan samudra raya yang hebat. Manusia dan hewan Kau selamatkan ya Tuhan. Betapa berharganya kasih setiamu ya Allah. Anak-anak manusia berlindung dalam naungan sayap-Mu. Mereka mengenyangkan dirinya dengan lemak di rumah-Mu. Engkau memberi makan minum dari sungai kesenangan-Mu. Sebab padamu ada sumber hayat. Di dalam terang-Mu kami melihat terang. Lanjutkanlah kasih setiamu bagi orang yang mengenal Engkau. Dan keadilan-Mu bagi orang yang tulus hati. Himah hata di bata. Di minggu nasalpu adong masada kesaksian na luar biasa na pinatorang ni sada anggota TNI. Kebetulan dang halak kita. Alay halak Dayak na siya Kalimantan. Imana noaing karejo propos di Pusen Armet. Posodo pe. Marumur hira-hira 26 tahun dobe ibarat. Di pasak nasida maudangan tuhami asa parsidohot hami gabe tamu sian tokoh agama di penandatanganan kesepakatan zona integritas antara Pusen Armet dohot Pemkap Cimahi. Jadi dihadiri hamima na di hari salpui di hari Rabu. Alai udangani di Patarun Nasida di hari Selasa. Jadi Romaina Nasida ala di idaimana pamflet di gereja tah di pinggiran. Ala disuruh komandan no di mana mengalului padita lau si udangon dapat magareja tahun. Dungi Romaimana Romana posota di patadahu matuhami dungi dilo imana masakap naneng mangudak kami
alai dung sahai mangudang ido imana ma ngeliling awamang dang tu gereja ini mana tu beh bahasa niku molo hubereng bohini gereja on si hol hiat doro aku ini mana ala adong do pengalaman pribadiku namar Tuhanon jala sempak do nebencian au Tuhan ini mana bahasa niku cerita maju ale marsaksi maju amang dah ini mana di tiki SMP mana moding ma bapak na lungukia marohana jala putus ma gotap marohana ala parmoding ni bapak naon ala memang dirajumi ibana tulang punggung do bapak naon molo mate bapak on ise ma mangaliak kami mangan inarohana jala gotak do rohana tu Tuhani salelengon roh Tuhan mamuji ho alai buasa tung lehonom mutu au paru kilon nama sa sijangonon butuh dope au tuna tua tuaon ini bara dong ditanam bapak nai diputus ni mana ma dang lomo rohana tu Tuhani jalan mulai siani amang dakkeman berminggu boy pe para masuk ke tentara tiki dirajui mana dang alani Tuhan ini mana tung masuk mana tentara gabe bergaul mai mana doa kadongan na gabe dong masih gak perguluan na jadi ido imana parma bukiat doa omang ini mana jadi yang go tiap hari holan na minum do laku dungi dakyao lor gereja molo rope molo huberin pe gereja hera huanggap na sarong be ini mana dakyao be martangyang ini mana ulah-ulah na jahatnya mahulai ini mana alai tahun no salpu dirubah di batamau alai dengan cara naso di halo mohojol ma mula mai mana siat jabuni donganna ala minum di mana disi dungi di daerah Soekarno Hatta di lewat auto 2000 borngim mai jam hira-hira idok nasida jam 10 malam du barbaudan ibu lusi mana ma do barudanon aling ama abu be mana dangi pakai mana dangi dipakai mana be songon jas hujan na kacang mai mana HP itabrak mana ma trotoar hona ma parjuru si majujung na las bula di tempat do helem nei bula dua dungi tarhurus masudi akamudar sia simujajung nei tubuh hina sanga do pe ina di bereng mana dang adong nama nolong himana dungi pingsan me mana sadar di mana HP nga di rumah sakit HP nga di ICU maaf dang sadar be mana HP nga ICU ma di buan di sido pengalaman pribadiku amang ini mana tikidang sadar do pe au di ICU herana laho ma todikon marsirang matodikon sian pamatakon ini mana hubereng madisi beh pamatakku ini mana ipasang sudi alat di buhina tu pamanganna tu dagingna dipasang sudi alat di ICU dibereng gimana ma pamanang naon beh ngamati biaw ini mana ngamati biaw. Alai Roma adong akatod dini akan ang mate majawi mana sian luar ruangan ni ay markaca do mulai ICU kan. Jadi luar kaca na Roma na ka John mana mate di si akatod dina
Ijo memana. Eta. Iso mahita ina. Iso mahita. Adong marpesta-pesta ina. Manortori mahalakin na manggurai sila jangon si Roy guarra. Beta. Keluar mahosyani. Beta asatu sok kita ini mana. Alai dangoluau ini mana? Dangoluau dang porsedo pe ngamati ini mana? Tangis me mana di todine. Hudul me mana di kursi, saya di parohau ni mana imena pamatang naon, ngamati bau. Iber gimana ma alat dia sinion ngahira-hira neng habis nama. Tangis me mana di opak sudut ruangan ni pitoro main na suruh-suruan. Merhilong main na suruh-suruan dang tarboy binereng ni mata ala hilong ni suruh-suruan. Dungi jongjong ma Jesus ni na di jolo nai di gobar hoy ni mana do ang kubuhin ni Jesus si dang boy huida ala botar yan. Ubuk na pe botar. Jubah na pe botar. Adong madi tiop imana sada tongkat na sian emas. Ikat pinggang na pe emas. Sipatu na hera sipatu ni na merteli songon ni zaman ni Junani na julu. Ima songon na tatoton pilim Tuhan Yesus atar songoni main na sipatu na merteli satu gijang. Di day mana mabuhin ni Tuhan ni dang bui terida. Dungi di dok Tuhan Yesus mati mana dang tikim dobe. Nuaing mula matodim tu dagingmu ala dang tikim dobe alai hule matuho tikin apa duahon ala holong dor hakku tuho inna Tuhan Yesus di mana uhud ditogi hon Tuhan Yesus main na tangan na tot dinaon mula matu daging nai dang sadia liring nai piga minggu nai na sadar mai mana sian koma. Di boto imana dingot imana dosong dia pengalaman pribadi ni om. Holan pemulihan mai mana mula mamusai imana hujabu adong jabu ni apala todong na di son abang na nadong cimayon. Ape di bagasan borong ini modum imana malua mamusenin na todinai sian pamatang nai. Jala jupang do muse imana tu Tuhan Yesus dialap suruh-suruhan memana marhite sada hureta songon hureta nahea di hudulan di si Elia tikinako imana tu banu kijang marapi do hodanon. Jadi di surga inna adong masada harbangan nebelga nasian emas. Dijaga akka suruh-suruhan dohot api. Dungi masuk may mana tu bagasan pitoroma Tuhan Yesus dibuang may mana merdalani om manaroko adong majol madisidi iba ni mana na digotak di dana ditarik di dana digotak tubuh muse ang muse didokon ni mana di tiup tangan na digotak tangan na tubuh muse digotak tangan na tubuh muse ima akka hukuman na di banu toru ini mana alai dibuat Tuhani ma'au tusada jabu na gudangan jabuon herape rumaham ma jabuon alai sian emas masudi jabuon dungi dibuam ni mana mau tusada jabu naso sidung dope di dok Tuhan Yesus om ma jabum haduan alai sidung pe jabuon molo hapor siamu martua ho di bagasan hapor siamu di sido persidung di jabuon jala om managabi ingananmu molo diramoti ho haporsiamu saliling mangulo inna Tuhan Yesus dungi diocar Tuhan Yesus may mana sadar may mana sian tirunnom amang ginang ape perjolo dang percaya tu si alai holan dipaturi imanan na bekas operasi na sudah satu tangan na ay geceng doin na tangan non hubereng do ponggol doin na sudion lepas jala sima jujung nope hona jahit do gudang
dungi hudok mati mana. Aha do pesan di Tuhan itu honiku. Di dok Tuhan itu au amang hulia tu hotiki lau paubahon ngulum dohop pabahenanmu jala ikut merparbue do haporsiamu saliling manguluho asa inganamu jabu na di bagasan banwa gicangi atong mau lihat tema Tuhan ini ku aladang sude boy jolma dapat nasi songoni dan sudah jolma adong pengalaman rohani dan sisoni jupang dohok Tuhan Yesus di bagasan pertondion. Dalam dilihat Tuhan itu petuhita tiki kesempatan dapat dua lihon nuaeng raju bima tiki na pinasahan itu Tuhan itu ho gabe sada hadiah na pinasahan itu Tuhan asa marparbue haprosiamu saliring bangulu ho niku tangis memana. Dang minum biaw amang, dang olo biaw minum ini mana? Dang olo biaw menggarabusi doh marboro-boro ini mana? Dang olo biaw marisap, nuaing tujuan di Tuhan mau. Dakwa tu nak pagi marminggu mana anda daung isuk ni mana do? Japiga par minggu samang kalau kau orang Dayak jam 7.30 bahasa Indonesia niku. Amang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Si Pata, boy di idao to pengalaman rohani sesahalak bisa merubah cara dia hidup, bisa merubah cara pandangnya untuk hidup dan juga bisa merubah perilakunya di dalam kehidupan. Ai sudah mukira huha porsiai do sudah hita akan ada sana kamanginang termasuk sudah kasih tuata adong do pengalaman rohani munara marsalasada ditiki dihadopi hamu akka parmaran dihadopi hamu akka parsahiton dihadopi hamu akka hamaulan dihadopi hamu akka namasa tarlumubi dihamu yang mukir ragu si pikiran di tonga-tonga di keluarga yanako doh segala macam omba nagawe pergumulan ni muna alai sonari wajak maju hamu akka manginang puasa boy jongjok kamu dua yang dison puasa boy roh hamun waing dison ala ni ise doi ala ni gogotan doi puasa malua hamun waing puasa boy marhai pasok hamun waing puasa boy marsaur hitan waing puasa roh hitan waing memuji Tuhan ala ni ise doi ala ni tu Tuhan jala au pe pengalaman ni pribadiku pe songoni do namar Tuhan alai gunang do jolma naso makarikotor namar debata Godang dodang masadari bahwasanya ngulu di imana perbuatan imana sudah masa dan imana aku hidup bukan karena Tuhan tapi karena kekuatanku adong dui adong do pikiran di jolma nasi songoni adong do pemikiran di jolma dang alani Tuhan ini alani hamalau ku do boy do na menggambar hamoraun alani hamalau ku boy do berjabatan alani hamorau ku do boy yang gabe sukses do akan asing adong dui na susadar ale pasarhaku hamu kamanginang sudi hamu jalan luraun ruas di jalan luraun dang na sesongoni pikiranmu amin dang na songoni alani Tuhan itu itu terpuk jami tasadarion. Perbedaan perubahan yang diubah Tuhan, sikap kehidupan yang dirubah Tuhan dengan perbedaan sikap yang tidak mengenal Tuhan. Ada dua sisi naon. Habirang siamun dohon abirang. Itu makana di Tuhan Yesus akan aporsia dia hudul do ibana di siamun nida damang. Ale akan asoporsia di sabulah habirangna ima api nasoramit topi. Diraju minisi David do hamanganginang terpuk tasadarion. Sangat dia balgani papahenan di debata di bagasan nguluna. Bagaimana dia betul-betul bersaksi bahwa Tuhan selalu berpihak kepada dia dan Tuhan selalu menjaga, memelihara dalam kehidupannya ketika dia merasa dan juga menghadapi begitu hebatnya persoalan. Hai boto hamu do persoalan si David taha. Ada orang soraja do peibana. Ada persoalan di terpuk tahun. Ai si David jol mana burju si Daud. Ai nang di boto ya gya hamarang aha.
ay alana polos dorohana, tulus-tulus dorohana. Idopan na dipilih di bata imana menggati si Saul, gabi raja di Israel, alani polos na do. Poso do si Dapiton, ado hujami tahon, marubur 10 pitu mana 10 tao do si Dapiton, ala posona. Dan sian keluarga, keturunan keluarga, orang berada di mana? Tidak. Ay permahat do si David, itu kan? Permahat di mana? Anak siap pudat di mana? Alai ulido anggo perdopahan ni si David. Ulido, buhina gateng do da, gateng siya lao, bau rokod deh. Botar dipilih di bata ala ni habur jonna. Dipilih di bata ala hasetionda. Dipilih di bata ala haporsianda tu di bata. Dipilih ibana. Dung dipilih di bata ibana Roma si Samuel laho manggojakon ibana gabe raja. Sanga donian imana mangula di ujolo ni si Saul. Jala di lewat di bata tu imana ima songon hikmat dan kebijaksanaan. Nang pepermahan imana di boto imana do strategi perang. Itu sudah. Di boto imana do songo dia kekuatan ni musuh. Di boto imana do songo dia do gogo ni musuh. HP sodong persiajaran na marporang. Ay permahan do imana. Alay permah HP ibana di sido ibana dinunuti Tuhani, diajari Tuhani, boha pada ohon sudi akka pahapahan nai sian babi naro. Di sido ibana belajar. Di sido ibana ditempah di bata. Alai holat diboto si Saul bahwasanya Samuel telah mengurapi Daud menjadi raja menggantikan dia. Mohon mati-hati si Saulon. Roma matungi lau matod di batasi ani Roma matod di simbolis tu si Saul dungi marsaka mas si Saul iko bunuh ko doi ima baritana iko bunuh ko doi ini mana holat dibigi si Daud neng bunuhan ni si Saul di mana lari di mana dia pelarian di mana kan. Dangadong inganan ni Jolma manang bagas ni todong na lahu inganan na martabuni. Ay sudedo akka pasukan ni si Saul diarahon asa mapuno imana lului saha tu lubang semupe lului ina si Saul lu kan. Dibagi di pasukan nor, satu selatan, satu utara, satu timur, satu tenggara. Disagi di sudia ke pasukan. Tu dia no martabuni si David. Tu gua, tu dolok, tu gunung martabuni pida-pida di mana? Bayako kamu mamanginang mabiar imana di bagasan pertabunian nai, ay mabiar do imana alam molo dapot ni si Saul imana ikomato di mana sadari alai dang tarajuman imana sude akka pangurupion siya jalma. Dang di jalo imana pangurupion siya todong na ay di boto imana do todong bedang terpangasahon jolma bedang terpangasahon bohama molo songolono diburu hudia mau dungi ahmadut imana dia dene sai hutatap akaduluk hudia do naing pangurupian diau ini mana kan bahasa Indonesia aku melayangkan mataku ke gunung-gunung dari manakah akan datang pertolonganku. Alai di papos si mana do dirina pangurupiaku roh sian di batado pertolonganku adalah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Dilihat di batado di mana mangan disuruh di batado akapidong margati lahu mangalian mangan disuruh di batado batu lahu pahaluar hon aik si tio lahu mangalian imana minum. Diolo si debatado ibana molo ditiki hangalian imana marhite obun. Dang di palos debata si David tertakup si Saul
dang dipaluas di bata. Itu kehebatan Tuhan. Ido makanan ido di bagasan turpuk tahun, ya. Keadilanmu seperti gunung-gunungmu, hukummu seperti samudera raya dan hebat. Manusia dan hewan kau selamatkan ya Tuhan. Dia itu. Sobokon aka dolo ni debatado hakiti kurammu. Doson aik na sumardo aka panguhummu. Di parmudu dohodo jolma dohot pinahan ali jahuba ini mana. Diramoti debatado imana. Maka si David dak kiai hona sentuh si Saul asa taingot dah. Tapi Daud memiliki kesempatan 2 kali membunuh Saul. Ale dang diulang di mana? Kenapa? Ala di si David do naposo ni debata do pe mana? Amang inang sada persiajaran na arga do marhite jup turpukta sadarion. Debata para siroha nasa totong mga ramo di hita molotung masa pe akan masa di bagasan geluta. Jala persiajaran na arga doon laho pay ngotok kita manginang betapa baiknya Tuhan ini. Ay burju do Tuhan ini. Burju do tahe Tuhan ini. Burju. Ahado na so dilihat Tuhan itu hita. Sudi nga dilihat Tuhan itu hita. No marga ipo Tuhanmu do. Gacang umurmu satu sadaron. Alani sedih. Alan itu Tuhan ini. Merahai pason. Ayang go paru kilo ni memang ido terpukta manginang na mangguluhon. Ay mulai siya tubuh pehita. Ngay ko tangis si dadangi. Ido kan. Awang do darat TPCPS tubuh termek kelimana? Sorang mana? Mek kelimana? Saya sudah lahir di mana? Awang doi dangaro. Tangis di mana kan? Turpuk tadi na mangolui. Aka saluhut na namasa na tadopi persahiton doho aka parmaran turpuk tadui. Ikon adopot tadi di hamu aka manginang. Ikon adopot tadui. Danganong jolma saha tu na mate dakya mangadopi nasa kaparmaran aka namasa persahiton parukilon siya tongkat-tongkat tidak ada. Sudah do jolma mangadopi aka namasai alai perbedaannya. Jolma na marhapor siyaon, bohano cara di mana, bohal di mana menghadapi molo masa parukilon. Jala songot dia do ibana molo masa menghadapi lasiroha. Aka na porsia moloro pasu-pasu ni Tuhani Peter martang yang di mana Tuhan mulia tema. Roh pasu-pasu Tuhan naso ni hirim ni roha dilioko tuau Tuhan. Malatung robe parukilan martang yang di mana? Dohonan di mana no Tuhan ima kana porsia Tuhan mau lihat tepe atik pe pacit parir na hilala di bagasan takir sadarion di bagasan nguluku di hatu okon alan yak kana masa di tonga-tonga ni ngulukon keluarga anak koku doho akan na dia penakana hinangolongan alai Tuhan saguru di homa ni nguluku hupasaha madang totiku hupasaha masudi nasa aluluku tu adopamu hupasaha ba posro haku Tuhan patudo mudo sogo tuau akka nasonang amin iduna porsia. Alin mulu nasa porsia. Dapat pasu-pasu pe mana, mekeli mana, dang di hamol ni mana tu Tuhan ni. Ropa rukilon, tangis na, madele sama delena, jala tergotak doruhala. Idu halak nasa porsia, idu beda lah. Rakjol mado, alai nama bedahon ha porsia nido. Idu banna sude nasa akan pina malum ni Tuhan Yesus. Ahari dokon lao mahone hapor siau mido na baluoko itu kan hapor siau mido na baluoko di ida Jesus do songo dia hapor siau ni akan marhapor sia dang marlapatan di hamu kamanginang marhapor siau alai molotung ropang ujunan gotap mahapor siau ne dang marlapatan ni Paulus pedidok di mana do di hagaleo kidoau di par kukui. Nah, amang inang nahinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus.
para siroha do di bata pos roham. Dido iwana diturpukon nang pesongo dia akabilangan ni jolma laho mabahen mara, mabahen hajahaton, mamikirhon hajahaton, alai sonari di ayat sida didokon, di hamapapon na sida no tabo-tabo di bagasmu, di painupon hondo na sida sian bata ni aik ni aka haya somui ima edeme. Artinya Tuhan akan memelihara dan memberikan yang terbaik di dalam kehidupannya. Namanginang, na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Nabur judo Tuhatai. Dang pasobon na hita pujung di bagasan akka namasa posroham. Di bawah Tuhan itu nasa pikiranmu. Alai unang uji Tuhani molo sakap-sakap ni najahat do dang buwi. Alai uji ma Tuhani molo akan nadinggan akan nauli do nanti bangi do ibo to Tuhani idwe. Unang segajang pikirin molo akarong na masa. So tunggabi stres. Pasahat to Tuhani. Ay dang tardungdung ta portibion. Dang tardudung tahi. Dang tardudung ta sudi aka pergumulan ning uluta. Dang tardudung tahi. Si David idok ko ni mana ri. Anggos siyan hajol maun na do. Ikodohonan do ampun. Tumagol mau mate daripada ikut songono nguluku. Saya holan na pinalili-lili di si Saulaw. Hudia pe mga laka di si aka sordaduna. Hudia pe mga laka dang tenang. Hudia pe umodom dang no mataku. Baik ko kamu ma. Alay di boto imana do pangaluan na hola tu Tuhan ni. Namanginang Epipania. Iboto hamu do lapatan ni Epipania. Hapapatar. Hapapatar artinya bahasa Indonesia penampakan Tuhan ni. Itu makana pasu-pasu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodakon de batama bohina tuho jala asima rohanami bidaho. Di do pakom mabohina tuho jala di pasar hon ma damena tu todim. Epipania hapapatar di patarhon di bata bohina tu hita. Di patudu ibana dirina tu hita. Di patudu ibana hamuliaw na tu hita. Jala ikupaluan na do hita. Siya naka nasa hagugutan. Nah manginang saudari marhiti Tuhani. Hupangi do tu hita. Ayo makin dekat kepada Tuhan lah. Unang bidau hita. Ajipek donguluon. Om mani. Nga bulan sada kan. Tokin naik. Bulan 2 nama. Om mani. Nga jam 12 kurang 10. Hola mulak kamu tu bagas jabume. Makasiak kamu. Hola saya kamu istirahat. Nga botari be. Itu kan. Hola manapu piring, manapu jabo nok kamu menyuci piring. Manang mararisak kamu nong mulak sanarisan. Mulak kamu nga masuk betu hadang manuk. Kan? Nga borngipe. Hola manatok pipi hamuan nong ikatan cinta. Hola saya ikatan cinta. Anggo di jago nabi. Ikatan cinta itu. Ikatan cinta. Hola saya na. Hina. Amudupe. Hatok 2 hari kan? Hatok. Nah, alai taparhasi yang matiki di pasu-pasu Tuhan di mahita. Amin. Ali Tuhan di bata amanami di bagasan Kristus Yesus mauliate ma Tuhan di pangaramotiomu di pasu-pasum di hami. Boy hami rap dohot dongan nami saha porsiaon. Mamuji pasangapon guarmu. Dohot manangihon hatam na badia. Mauliate Tuhan. Dina buda bobat borat boban nami. Guk situ hukon nami dia kana masa di bagasan gulu nami. Guk si pikiran nami alai nunga lubang biali Tuhan. Ala hatam na badia na palubakon roha do pikiran nami. Nang pe dang tardungdu kami sa sitong na akan namasa di bagasan ngulu namion. Alay
hatam nabadia di bagasan tikion di bata para siro hadoho. Nasa totong mangaramoti dohot paluahon akan apursia. Songon na posom si David dirajumi jalan di boto ibana do hodo ali Tuhan di batana na paluahon ibana sian nasa aka paramaraan. Tuhan mulia tema dang boy terpangido hami aka nasa pangurupion ni jolma alai sonare nunga takas di ida hami. Tuhan di bata para siro hadoho na mangaramoti hami saluhudna dohot na paluaho kami sian akka nasa parukilon. Songonan didok ni anakmu Tuhan nami Yesus Kristus Roma hamu tuau hamu akan lalu jajalan na sorat asa hupasonak kamu nuaing nunga sonang behami ali Tuhan ala nunga di boto hami rodoho laho mamasu doho pasahaton aka nauli nuaing ijaw nami nama Tuhan dia ka ari nama ngihut aka haluaon dohot aka pasu-pasu nanang si pasahaton mali Tuhan nang peikon gudang dope si bulusun nami aka namasa alay pos rohanami toddi nami dohot ngulu nami upasat tabi ma tutangam mali Tuhan ramoti aka ruas di huriamon unang paluas na sida madamu di bagasan akan nasa parukilan ramoti aka sudi yanakon na sida pahopuna namar ulang tahun pardungas saripion akan napakarizo akan namar sikola akan na mangalului parsikolan akan na mangalului sirokat di todina dohon akan na pese dopi ali Tuhan upasat tami masudi tu bagasan tangamu nabadi atong mulak mahami tadi ko kami matuhan di bagas joromon sudi aka haporsuhon sudi aka sipikiran sudi akan nasa pergumulan ninggulu nami tadi ko kami mau Tuhan mangalak kamahami di bagasan ngulu nai baru naikon pasonanga mulu hami sian bagas sian aka partodion nami ramoti di perdalanan pada usia parmaran asa manang dia pesi ulah honon nami di bagasa sadarion dohot dia kaari na mangihud upasat tami matuhan ngulu nami tutangamu asi maroham jalo matanggang nami di bagasan Kristus Yesus jalo matangyang nami amin. Awanginang tapasaan mapeliat tatu di bata pelian natama tu ibana uhud maredehida.
koma peliat tatu di bata martang yang mahita. Ali di bata amanamin na di banwa gijang. Horo haruan di saluhus lehon na dinggan dohon nasa ulibasa na molitus. Hupasat tami masian na nilon mituhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu menjala ramoti asa huparhasi yang kami pilihanon. Pati buluhon harajawan mo dito nga tongan ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gudang nis lehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami madok maulia anti tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banwa gijang saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saud malomoni roham di banwa tongaun songona di banwa gijang. Leon matuhami sadaron hanguluan siapare, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togi untuk pangujunan, palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Di sondakot Tuhan di Batama buhina Tuhan. Jala asima rohana bidaho. Di dopakon Tuhan di Batama buhina Tuhan. Jala di pasaorhon ma damena tutordim. Amin. Selamat hari Minggu madihita salut namanginang. Tetap hita pasahaton gerakan 1000 dan pensiuta na adong di pitu jolo. Tuhan memberkati. Horas.